Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara ai shiga gaw, Marku a laika daw kaba 10, kaji 28 kaw na 31 hta na rai nga ai. Yesu gaw, "Nanhte hpe ngai teng teng tsun made ga, nye a matu mara hte dai kabu gara shiga a matu mara, nta, kahpu kanau, kajan, kanu kawa, kashu kasha hte yi hkauna hte hpe kau da ai wa kadai rai timung, zingri zingrat hkrum ai hte hpawn, ndai aprat hta e, nta, kahpu kanau, kajan, kanu kawa, kashu kasha hte yi hkauna hte hpe htam latsa dang n lu la na wa n nga ai. Htawm hpang prat e gaw, n htum n wai asak lu la na ra ai." Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, tinang hta nga ai n kaja ai akyang lailen ni hpe koi yen kau nna, Madu Karai Kasang a hpang hkan ai wa kadai rai timung, ru yak jam jau hkrum tim, htani htana asak lu na re lam tsun da nga ai. Dai majaw, anhte a asak prat hpe Madu kaw ap da let, mai kaja ai myit masa hte sak hkrung hkawm sa nga ga law.